Йӧз йӧвӧгаӧ тӧлысь югӧр чукӧрталіс. Оксӧс подінын чужліс. Тау, асъя гора лунӧ, пасйӧ Эжва йывса войтыр аслас ыджыд коми пилысь 110-ӧд чужан лун. Йӧзыс локтіс уна-уна, Тима Веньлӧн гажа войтыр, быдӧн аддзис сьӧлӧм вилысь югыдлун да шоныдлун. Тима Веньыс коми сьӧлӧм, ыджыд гижысь Коми муын. Сійӧ олӧм чукйӧн сьылысь, вӧрлӧн, валӧн ловъя горт. Коми йӧза юяс вылын шоныд зэра енэж. моей основа, а это так тому и быть. Поэт, кор ыджыд лолас сійӧ, оз кун, оз вож на сорӧн пӧрт, а пушков сійӧс чегӧ, виӧ, мед дугдіс сьывны парма шӧр. Но вужйыс ловйӧн кольӧ сылӧ, да водзӧ мунӧ ыджыд нэм. Со мыйта гижысь Эжва йылын, и быдӧс Тима Веньыс эм. И сідзкӧ, коми кывйыс олас, и юргас коми сьыланкыв, да Тима Венькӧ нэмсӧ колас, и нэмсӧ кылас Эжва йыв. Эшва сьылӧдысь-нимӧдысь колипкаэсӧ. Сьывліс гажа колипкаӧй, мыйкӧ лӧньис, тӧдлы сьӧлӧм долыдлун шог бӧр босьтіс. Мыйла сьылысь сильӧй тэ бӧр лӧнин, кыдз тэ сьӧлӧм тӧдмалін курыд шогсӧ? Помаліс тай сильӧс кӧдзыд арпом, дзугис олӧм том-зонлысь йӧзкост вӧйпӧм. Лэд нӧ эськӧ пӧткалы лунса ридзӧ, пышйыны нӧ том мортлы пемыд вӧрӧ. Менам кывъясӧй — тайӧ вирзысьяс, менам гижӧдъяс — менам синваяс, кыпыд сьӧлӧма олан дыръясӧй. Менам ставыс гижӧд висьтъясас, тайӧ кывъясас войвыв дзоридзьяс. Кыла ачымӧс сійӧ шыясьыс, сьӧлӧм дойясӧс, мича муслунӧс, небыд нормана сьӧлӧм вӧрзьӧдӧс. Сідзи морӧсад ставыс чукӧрмас, мыйӧн васьтыштан, выльысь личмунас. Кывзышт, лыддьысьӧй чӧскыд кӧръяссӧ, абу прӧста сідз найӧс пуктӧма. Сэтчӧ пуктӧма, мый мед дона. Ок эськӧ, вермы кӧ ставсӧ ме висьтавны, мый менам сьӧлӧмын, Ломшисӧ да старьсӧ. Быд морт сылӧн гижӧдъясӧн, уджач да асшӧр лунас, тӧдсӧн сьӧлӧма. Радейтіс сійӧ важся морриник сьыланкывъяс. Ӧд сьӧлӧм серти сійӧ лирик, вӧр-ва радейтысь. Тима Вень быд сьӧлӧм пельӧсӧн йитчӧма чужан муыскӧд. Ӧд тані, ковмис вердъясӧ Юльӧс бокӧс, вӧльдінса ябъясӧ, сійӧ тӧдмаліс радейтчӧмлысь сьӧлӧм тіпкӧмсӧ, пемӧя окасьӧмсӧ. Ӧні на вӧльдінса кодь вӧчъяс казьтывлӧны. Первойя радейтчан торйыс, первойя сьӧлӧм босьтысьыс пӧ Тима Веньыдлӧн вӧлі вӧльдінса. Кыдзи тайӧ мича сьылысь аньясыс. Ассьыс олӧм туйсӧ Тима Вень йитіс велӧдысь уджкӧд. Велӧдӧм да велӧдчӧм сійӧ лыддис мортлӧн медшӧр туйвизьӧн. Аслас миян нэмӧ «Менам олӧм висьтын» сійӧ пасйӧ: 8 арӧссянь ме куті велӧдчыны гортса школаын. Велӧдчӧм йывсьыд менам дзоля дырйи вӧлі сэтшӧм чайтӧм, кыдзи ёна на умӧлӧн олӧма велӧдчытӧм йӧзлӧн думнас. Коркӧ менӧ тшӧктӧны кырымасьны ӧти приказчик гӧтыр пыдди. Ме чуйми: кырымасьны роч морт пыдди! Ачыс роч, а оз куж кырымасьны. Сійӧ меным зэв вӧлі шемӧс. Ачыс туйсӧ ме вӧлі чайта став роч йӧзсӧ грамотнӧйӧн. Школаясад рочӧн только вӧлі велӧдӧны да. Со кутшӧм вӧлӧма вежӧрыс. Гортса школаын велӧдчӧм бӧрын водзӧ велӧдчыны менам некутшӧм дум эз вӧв. Недыр овмӧдз кутіс батьӧ мӧдӧдны менӧ деревеннӧй второкласснӧй школаӧ. Ме пыкся, ог, мися, мон, ог велӧдчы, лучше уджала гортын. Бать шуӧ: о, кыдз сійӧ, крестьянинӧс. А ме воча сылы: мед сьӧкыд кӧ, сьӧкыд кӧ, да вӧснамлы меным сьӧкыдыс. Сідзи ылӧдлӧмӧн торӧн менӧ мӧдӧдісны. Крестьянствоыд пӧ оз на пышйы. Велӧдчан пӧ да бӧр гортад локтан уджавны. Бӧрдӧмӧн торӧн ме мӧдӧдчи. Бӧрдӧмӧн торӧн и велӧдчи медводдза вояссӧ. А ассьыс челядьсӧ, Азия, Муза да Локанӧс, Тима Вень сьӧлӧмсянь радейтіс да велӧдіс олӧмас быд дӧрӧ. Но медся ёна сійӧ велӧдіс радейтны ловъя ловъясӧс, вӧр-ва, быд-быдлаӧс да пемӧс. Ныв-пиян ӧні асьнысӧн велӧдӧны асланыс челядьыслысь ныв-пиянсӧ туялны морт олӧм тшупӧдъясысь серъяссӧ. Ставыс тайӧ ыджыд гаж вылас, миян рыс вылын, Тима Веньлӧн Вениаминовна, Муза Вениаминовна да Локан Вениаминович Чистаёвъясӧс. Тайӧ залас эмӧсь Тима Веньлӧн внукъясыс: Валерий, Ирина, Людмила да Александр. Корам тіянӧс тожӧ сувтнӧ. Тані жӧ пукалӧны и Тима Веньлӧн правнукъяс. Сійӧ Юлиана, Яна, Саша, Алёша и абуӧсь тані, найӧ карынӧсь: Женя, Константин, Сергей. Корам сувтлыны и тіянӧс, правнукъяс. Тима Веньлӧн вужйыс ловъя, нывъяс кольлісны да пи. Помӧсдінса Чисталёвъяс — Тима Веньлӧн сьӧлӧм би. Зільӧсь уджын, шаньӧсь лолӧн, бардлысь помнитӧны кыв. Налӧн югыд шаня олӧм, быттьӧ шоныд сьыланкыв. Эмӧсь томъяс, Чисталёвъяс, вужйыс эм да, рӧд оз пыр. Чисталёвъяс, сӧстӧм ловъяс, вӧльнӧй светас олӧй пыр. Корень жив у Тимовени. Дочки здравствуют, и сын. Чисталёвых без сомнения знают все здесь, как один. Всем трудам и людям рады, чтут родительский наказ. Жизнь она не для награды, жизнь она для счастья глаз. Молодые Чисталёвы тоже есть, ведь род живой, пожелание не ново. Счастья вам и счастья снова под своей и той звездой. Миян дас вылын Тима Веньлӧн правнучка Юлиана, коді велӧдчӧ Юркарса искусствояс гимназияын. Юлиана лыддяс ыджыд, пӧрысь ыджыд батьыслысь некымын кывбур. Во дни печали и сомнений, кор киля кулӧ дзикӧдз лов, кор киӧ нинӧм оз пыр, кор ставыс мустӧм, мыйӧс тон кер. И олан мирад пинь курччӧм вомӧн ыштӧ немӧй. И чайтан кор, мый некытчӧ оз ин, и мыйӧдз тэнӧ визь татӧнад юрлӧн, сьӧлӧм содӧм весь. Кор содтӧд кылан, ӧд абу на пӧ нянь, кутшӧм удж, оз мустӧ зыр, оз сюдчы гырк, оз няйты муй, оз коска чуй. Киыд перынад оз гажъяв, коксьӧмъясыд оз оръясь. Ок, сійӧ тӧд вылӧ на мусьлӧ, мый гӧнкӧ эмӧсь водзын мунысь мортъяс, поэтӧс гӧгӧрвоысь ёртъяс. И на пӧртсын медбурыс тэ, сэк бара ловъя ме. Пукси тӧд вылӧ менам том дырӧ, кодыр вӧлӧмӧ ар 17-ӧм, кодыр сьӧлӧмӧй гажъяс тӧдлывліс, кодыр виръяӧй ёна ворслывліс. Майбыр, том кадӧ, менам сэтшӧм, югыд шондӧй, том олӧм гажӧй, сё майбырӧй ті, тусов войясӧ, шондӧ банӧй да гажа войясӧ. Вӧлі ветлӧма олан гаж кузя, нора сьылд вылӧ вӧлі чуксасьлӧ. Шонділӧдчис нин рӧмдӧ ывла, Тӧда ме дінӧ, менам сьӧлӧм жӧ. Муртса аддзыштан сійӧс нывпӧстысь, тӧдас пырысь-пыр, тэнад сьӧлӧмыд сё майбыр эзӧ. Дзоридзалӧмӧй, ӧмидз рӧмӧй, гӧрд оз скӧрӧй, ытва пасьтӧй, кытчӧ кольӧма, кытчӧ мунӧма, ылӧ кольӧма, абу вунӧма. Тима Веньлӧн гижӧдъясын олӧ лолалӧ Коми му. Кӧть кӧні эз вӧв да кыті эз ветлы, Тима Вень мӧвпнас да сьӧлӧмнас, став локшинас пыр вӧлі аслас муыскӧд, мича пожӧма Помӧсдіныскӧд, тӧдтӧм ва Помӧсъюыскӧд, аслас шань да бур сьӧлӧма коми войтырыскӧд. Кыдзи гижысь, Тима Вень уджаліс уна жанрын. Ывла вылӧ йылысь да удж йылысь серпасъяс, кывбуръяс да висьтъяс, очеркъяс, пьесаяс да поэмаяс. Чисталёвлӧн творческӧй туйыс дженьыд, ичӧт, но сылӧн уджъясыс вывті-вылӧ донъялӧны мортӧс. Вӧр-ва. Кӧн тэ вештӧрын пӧв, муртса кылыштӧ, дзоль, чукӧд-мукӧдныд дыр сӧстӧм ми зувтӧ ёль. Ӧдйӧ, тэрыба зэв, уна, уна нин во нуӧ котӧрӧн пыр сӧстӧм синва кодь ва. Небыд турунъяс йыв тӧв-ру котраліс сэн, налысь кокньыдик юр ылӧдз копраліс мем. Валӧн чольгӧм шы пыр кылӧ зэв лӧсьыд мойд, Менам сьӧлӧмӧ дзик, сылӧн инмыс быд войыс. Мый нӧ, энӧ ай тӧд менӧ, муса мен зон, кодлы ассьыстӧ том сетіс олӧмсӧ ён. Кодлы сьӧлӧмсӧ бур видзис ӧнӧдз на пыр, уна, уна нин во менӧ виччысьӧ дыр. Шойччы, дона ме морт, коли сьӧд пемыд вой, эн нин дойда, эн гӧр, аслад сьӧлӧмысь дой. Саридз дор гожӧм лунсьӧлӧ шонді, лӧсалӧ пачысь, моз коялӧ ӧвтӧ, донӧдӧ лыасӧ, пӧсьӧдӧ васӧ, чишкалӧ сотӧ сьӧд вылысь турунсӧ. Шонді, ни да не пет, кернысӧ тай, весьшӧр ассьыстӧ вынсӧ му вылас, ва вылас лэдза. Шонді, ветлы давай войвылӧ, енэжас вылӧджык кай, сэтӧні колӧ тэд. Турун кӧр казьтыштіс мем мӧд гожӧм войвылысь ылысь, аддза ме, син водзӧ сувтӧ кӧнкӧ зэв ылын тасьӧн Комиыс, мунӧ сэн страстна. Водзасӧ сёрнитӧ, йытшкӧны, пуртӧны, чӧсӧны, дыр кежлӧ вӧчӧны, саптӧны турун, кыдзикӧ настын мунӧны, людзгӧны. Гажа войясын ортсӧ вӧзйысьлӧ мортлӧн сьӧлӧмыс. Тувсов войясын ёна овлывла, югыд войясӧ этша узьлывла, дзойнас ловзьывла. Тувсов войясын ставыс кыпалӧ, югыд сідз пырыс войнас тыдалӧ. Тувсов войясӧй, мыйла бара тэ сэтшӧм дженьыдӧсь? Кыдзи видзӧдлан тшӧтшыд вӧр вылас, кыа югӧрӧн ӧрсян кымӧрас, воссяс морӧсыд, кыптас сьӧлӧмыд. Кайла, видзӧдла аслам му вылӧ, нимкодясьышта, мый тэн вайин меным аслам пипотуй, меным водзӧсӧ. Кутшӧм майбырӧй, долыд видзӧдны ӧні сьӧлӧмлы. Эн татшӧм вӧв, тэ войдорсӧ вӧчны босьтчигас, сьӧкыд шӧрсьӧ тэнӧ перйӧма. Ёна ай мырсьылы, шемсу пармаысь тэнӧ мездымӧ, восьтіс шонді водз. Ӧні, майбырӧй, мича шыр кыдзан, сьӧлӧм гажӧдан. Джуджыд изъяс луда йӧлӧн вӧдмӧ тӧждӧд ниа пок. Йӧлыс кымӧр пӧвстын вӧлӧм, вужӧм, корсис пыдысь му. Увъяс быттьӧ кӧртысь дорӧм ылӧ шевгӧдӧмасны. Кырсис чорыд сера дӧрӧм, быттьӧ пасьтасьӧма ныв. Вӧлі тыдалӧ зэв ылӧ сылӧн ёсьмӧм туган йыв. Юрсӧ кыпӧдӧма вылӧ, пыдпу вылын вӧлі вен. Шуггӧс лыснас лэчыд войтыр, мыськис асшӧ кӧдзыд зэв. Некор эз и керсьыв войтор, аслас эчнас вӧлі сар. Некод сылысь эз тӧд арлыд, гашкӧ, воліс дыртӧ сюрс. Туша сылӧн быдӧн воймӧм, ройӧн тошсялӧма, дзор. Сідзи оліс вӧлі, быдмис. Уна сулаліс морт нэм, кыпыд сьӧлӧм йӧзлы сетліс, тӧдны висьтавліс тшӧтш мем. Уна тӧв и гожӧм воліс, унаысь вежліс йӧлыс. Кузя сідзи ниа оліс, кыдзи олӧмыс эз пос. Вылӧм сылӧн вӧлі кыпыд, олӧм вежӧм, гажа, ён. Сідзи колӧ быдся кыпӧд, коді тӧдӧ ассьыс дон. Ӧтчыд сылысь ӧшйис кымӧр, ёна чардаліс гымчар, шуггӧс муніс ыджыд тӧвныр, эз тай ковмы сылы чер. Тӧлыс пуяс ёна летіс, пуяс лайкъялісны дыр, гырысь вӧрсӧ уна чеги, вӧр пушойыс вотіс тыр. Ниа ӧтнас ёна вензис, вензис, кытчӧдз судзсис вын, медбӧр кинӧ узис, вынсис. Кыткӧ пӧдзсис, оліс сӧн. Ниа рутшрад шӧрӧ чеги, гора лыйис: школ! Ылі вӧр керкаӧ кыліс, кыдзи эштіс, петіс лов. Джуджыд изъяс луда йылын быдмис ыджыд ниа пу. Кузя. Да сідзи нія оліс, кытчӧдз олӧмыс эз кут. Сідзи кулӧ быдса кывбӧръяс, коді тӧдӧ ассьыс дон. кузь драматург. Сцена вылын медводдза коми театрын сійӧ дасьтіс куим ворсан тор вылӧ вижӧд: «Ныв сетӧм», «Илька» да «Кӧрт инька» пьесаяс. Куимӧд пьесасӧ гижӧма коми фольклор пыдісянь тӧдӧмӧн, сійӧс аслыс нога видзӧдӧмӧн. Медся ёна видзӧдысьяслы и ворсысьяслы волӧ сьӧлӧм вылас «Ныв сетӧм» ворсан тор. Уна енбиа-йӧзлы восьтіс искусствоӧ паськыд туй коми свадьба кӧлысьлӧн петкӧдчӧмыс. 37-ӧд воясын невесталысь рольсӧ сцена вылын ворсіс Юлия Ивановна Трошева. Юркарын ворсӧм бӧрын сійӧс корисны уджавны профессиональнӧй театрын. 60-ӧд воясӧ тайӧ жӧ рольсӧ ворсіс Галина Афанасьевна Пашнина. Жӧникӧн ворсіс Михаил Амосович Пашнин. Невесталысь медбӧръя сьыланкывсӧ тайӧ кадся постановкалы гижис Тима Веньлӧн ёна ворсыслӧн пиыс, нималана композитор Прометей Чисталёв. Сьыланкывйыс артмис зэв нориньык да сӧстӧм, синва пӧдзӧвтана.